Բարի լոյս, սիրելի բարեպաշտ հայորդի։ Այսօր կ'ուզեմ նաեւ ձեզ տեղեակ պահել, որ յետայսու օր ընդմէջ հայերէն եւ անգլերէն իմ սրտի պարզ սրտաբուխ խօսքը պիտի արտասանեմ։ Եւ այս անգամ պիտի սկսիմ յուշեր պատմել որոշ ժամանակի մը համար։ Good morning, my dear and beloved faithful. Starting today, I will be sharing with you messages, memoirs, both in Armenian and in English. Every other day will be either Armenian or English. Այս առաւօտ ես կ'ուզեմ ձեզ հետ բաժնել մանկութեանս յուշերէն հետեւեալ պահը, թէ ինչպէս ինձ տպաւորեց իմ մանուկ հասակին, երբ Պէյրութի մէջ, Մարաշի մէջ, Սրբոց Քառասնից Մանկանց վարժարանէն ներս ամէն առաւօտ մենք Հայր մերէն անմիջապէս յետոյ Առաւօտ լուսոյ-ն կ'երգէինք։ Առաւօտ լուսոյ, արեգակն արդար, առ իս լոյս ծագեայ։ Այսօրուան պէս կը յիշեմ, հոգելոյս Սեդրակ Զաւէն, մեր տնօրէնը, որ կանգնած գրեթէ 1100 աշակերտութեան առջեւ մեզ կ'առաջնորդէր երգելու Առաւօտ լուսոյ, արեգակն արդար, առ իս լոյս ծագեայ։ Աղօթքի այս բառերը մինչեւ այսօր նոյն հնչեղութեամբ կ'արձագանգեն իմ հոգու մէջ։ Եւ ամէն անգամ, երբ կը կրկնեմ Շնորհալի Հայրապետի այս աղօթքի բառերը, իրապէս կը զգամ լոյսի առաւօտը, արդար արեւը, որպէսզի նաեւ իմ հոգու մէջ բխում առնէ լոյսը աստուածային։ Սիրելիներ, երբ ամէն առաւօտ կ'արթննաք, ձեր շրթներուն առաջին բառերը թող ըլլան աղօթքի բառեր, եւ վստահ եղէք, ինչպէս մանուկը իր փոքր հասակին կը զգայ իր մէջ հոգու մաքրութիւն, սրբութիւն, այդ պահուն նաեւ բոլորդ կը դառնաք մանուկ։ Երանելի են այն մարդիկ, որոնք աղօթքով իրենց կեանքը կը դարձնեն մանուկի կեանք, որովհետեւ այնտեղ է հոգու ամբողջական ուրախութիւնը, ներքին հրճուանքը, որ կրնանք ապրիլ եւ պէտք է ապրինք, եւ այդ ձգտումով եւ այդ նաեւ բարի միտումով ձեզ կ'ողջունենք այս առաւօտ։ Առաւօտ լուսոյ, արեգակն արդար, առ իս լոյս ծագեայ։